Вейке цёра вейксэ сазортнэнь ютксо. Виктор Живаевтнень кудораськесэ ульнесь колмоце эйкакшокс. Биографиянзо ваномсто сеске каяты сельмс. Свал ломань ютксоль, а виздель кортамо тиринь кельсэ. А сазортнэнь вечкилинзе тетянь вечкемасо. Те вечкеманть кандынзе эрямонь перть. Татьяна Михайловна Ковалевань кедьсэ улемстэ редине, казораванть ванстовсть кудораськень ламо фотографият. Тевесь сеньсэ, сынст эрзявась теевтинзе эсензэ васенце премиянть ведьгемень целковойтнень лангс. Сынь максозельть школасо вадря тонавтнеманть кисэ. Сехте умоньсетнень ютксо Виктор Михайлович покштянзо марто. Ниле иесэ цёрынькась бодянь лембе кемень сэрьсэ. Эряви меремс, тетяст маштыль кемень кевердеме. Живаевтнень кудораськесэльть кемень эйкакшт. Сёксень эрьва самонть марто кудазорось весень туртов кевердиль кемть. Сон покштнэстэ ловови бута, да? Ну, цёра эйкакшокс весе минек эйкакш пингстэ тонавтсь эйсэнек мезень а мезень кодат а кодат тевть. Мон а содан мейсь. Те ведь апак кармавт. Сон истя сон монь монь яла монь мельга яла вансь. Минек лиятнеяк покштнэ вансть вишкинетнень мельга. Но сон кода-бути монь марто, вот мон сонзэ ульнинь теке ваныся ванома пелезэ. Чокшне, кода а матедеван, а еще мельцень умок ашти, но мон уш вишкинелинь. Сон бути монь авадяша самам копорьга, она матедеван. Те уш сонзэ ульнесь вот истя. Мейле кода тетям тусь войнав, а сон цёрынекс ещё лиядсь ансяк. А уже тетянь марто тонадокшнось кемень кевердеме и банясо. И сон то ськамонзо цёра эйкакш ялатеке ськамонзо вень куншкат кода-бути а ён. И сон монь саилимем мартонзо. Сонсь мейле пейкшнесь, ванстыцям ульнесь, а? Монень войнась кармась, монень ниле ульнесь, ну ниле вети иеть. Сон монь тапаря самам тельня, озавтсамам баня кудыкелев. А сонсь банясо кемть кеверди, а мон сонзэ ванстыцязо. Те зяро сонензэ ульнесь тиень коряс? Зяро, ну, сон комськавксовоце иень, войнась, куда мерить, кармась те ниленьгемень васенце, то есть ниленьгемень омбоце иестэ вана мертянок, мерсынек. Мезе эйкакш, конечно, еще. Сон эсензэ кевердезь кемсэ сыргакшнось тонавтнемеяк, лелям. Вот если покштям ашти кевердезь кемсэ, Да, те, те, тетям теекшнинзе. Тетям ульнесь пек покш мастер тень коряс. Ну, тетянь саизь, а сон кой-мезе содась маштсь, эстензэ эрявсь кодат-бути карсема пельть. И вот сон телесь теняк, а минь же ламонек, кинень кодат. И вот сон монь саилимем эстензэ ванстыцякс, эйкакш пингстэ. Сон семиядо зярдояк эзь явкшно, Зярс эрясь. Ну, остатка пелевть уш, остатка пелевть уш мезть а мерят, а истяк зярс сон тосо тонавтнесь, минь тензэ секе сёрмат кучнынек. И мон кода ульнинь Целинасо, сон тоже монень сёрмат кучнесь. Те аламо. Сон книгань рамсеме кармась, минь весе книгань вечкицят ульнинек. Весе пек вечкилинек ловномо. Семиясь ульнесь, меремс, аволь лиятнень кондямо. А ули ансяк сеньсэ мейс ламо эйкакшт. А кодат-бути сынь минек ульнесть седе лиякс арсицят меремс, седе ламос бажицят. И пек бажасть, минь весе тонавтневлинек. Весе эйстэнек, весе кеменек тонавтнинек вадрясто. Чокшне покш столь ульнесь, чить тетям тосо кемть ацы кеверди пона ладсо. Чопонь велев весе те кода столесь ванськавтызь, весе перьканзо ойсить тонавтницятне. Семс аванок уже весе керосинэнь лампат, сон весе пузыртнень нардтнесынзе, коптязь иляст уле, седе валдо улезэ, весе ойсить. А мон же школава апак яка, вейкень пельде вейке буква кевкстян, омбоцень пельде омбоце, и мон ветееса кармакшнынь вадрясто парсте ловномо. Од цёрынькак сисем классонь образования марто карми тонавтнеме эрзя-мокшонь драматической студиясо, кона пурназель Луначарскиень лемсэ театральной искусствань институтонть пингстэ. Вадря тонавтнемань кисэ ульнесь Сталинэнь стипендиадокс. Тонавтнемань прядомадо мейле велявты важодеме Саранов. Кото иень перть Мордовиянь театрань вечкицятне неить сонзэ драмань театрань истят постановкатнесэ, кода Островскиень воспитанница, Шишковонь Угрюм река, Лопе де Вегань Девушка с кувшином ды лиясо. Василий Брыжинский, Виктор Живаевень марто теевсь содавиксэкс школасо тонавтнемстэ. Минь сонзэ марто ялгацикс уже кодгемень кото иеть. Теведеряви зняро дружамс. И видьстэ мертяно, что вот неть кодгемень кото иеть неезь, минек зярдояк арасель кода-бути явомат теить. Куш ульнинек эрьва мон Ленинградсо, тосо лия таркасо ульнекшнинь, вот армиясо ульнинь, а минек содам, сода, зянямось она ялгаксчись, и всякий мольсь, мольсь, мольсь. Школань те она самодеятельность спектаклятне, сынь пек монь прасть мелезэнь. И мон арсян, ну кинь бу, косто бу саемс ломань, конась бу мезеяк бу тем ёвтневель театранть. И вдруг вейкице классо тонавтнинь, кизна сась газета, Эрзянь коммуна, сестэ газетась ульнесь. И тосо кавто тейтерь кинеть, вейке Живаева, конатне анокстыть школав молеме, и ванныть букваренть, и фотография эйсэнзэ. И карма и сёрмадозь ульнесь семиядост цела покш очерк. Сёрмадокшнось сестэ Петр Семенович Кириллов сонзэ. И мон дай-ка думан, да, и тосо сёрмадозь ульнесь, что а цёраст весе учительть, врачт, кить сынст семиясост, кемень ломать, вейксэ тейтерть, вейке цёрынька. Сеяк тусь кудосто, аволь ковгак, а театральной институтов. Мон сёрмадынь кода тетерька неень, думан, да вот те тев. Мон сейчас педян ломанентень мезяк, может быть, пельдензэ ускан. Вот. И сынь монь сеске патянзо те вишка тетерькиненть. Все, может, Татьяна Михайловна даже вынесли, ким у нас одандак даже. Вот. И отвечесь максызе адресэнзэ, мон тензэ сёрмадынь, ёвтыя мелем. Сон пек курок сёрмадызе, пек серьезно, колмошка страница тем сёрмадокшнось. Мезе истямо тонавтнемась, мезе истямо артистэсь, и даже отговаривал, стака тев, и муторный тевесь, кодамо. Ну, мон те лангс мон эзинь вано. Ну, вот, естественно, карминек мартонзо сёрмалеме. Сон пока тонавтнесь, а мон девятый прядыя, потом десятый прядыя. И зярдо девятый прядыя, сынь прядукшнызь как раз институтонть, састь тей практикав, невтсть нерьшка спектаклят покш, классический спектаклят. И секе марто валдо васоло угол велькссэ Кирилловонь пьесанзо. Те колхозной эрямодо, тосо электростанциянь строямодо, мезеде. Вот. И сынь те спектаклянть тесэ путыть, правда, мон сонзэ эзия, се шканть эзия нее. Мейле радиосо кунсолынь как раз, и Виктор Михайлович налксесь вейке тосо роль. И сестэ минь сонзэ марто вот карминек мон девятый прядыя вастумо, сёрмады тензэ сёрма, что мон и сундак мерсь, вот сестэ сатано Московсто, сак вастовтано, вастовинек. Кортаник теиник, сон опять корта, что тевесь ведь муторный, тевесь стака, артистэнь тевесь те и куда кортать жертвенный, эрьва мезде эряви отказамс и так далее. Но монень те, кода меремс, пек потмозом эзь Виктор Живаевень эрямозо свал сюлмазель шкинеманть марто. Театрадо мейле сонзэ путсызь республикань шкинемань кудонь прявтокс. Колмо иень перть лангс ливтсь зярыя содавикс морыцят, пурнась ламо коллективть. Те сонзэ пингстэ эрзя-мокшонь викшневкстнэнь кармасть кучнеме омбо масторонь невтематнес. Иезэ сатыть. Зяро сон секень вант республикасонть эзь кадново паряк кодамояк веле, ков бу сон аволь пачкеле. И истят сон выставкат весе пурнакшнось, а невтемс ульнесь а косо. Залт кода так арасельть. Бути сыль кода так артист, помнян, вот Эдита Пьеха, Дружба ансамбля марто, Вольф Мессинг сакшнось, мон весе мельцень сынь аштить, Елена Великанова, те ульневтема таркась ульнесь вейке зал, те партийной школань. Не те университетэнть, да. Я кизна, кизэнь театра лазынь. Тозо седе ламо келильть. Лия таркат арасельть, невтемс а косо. И сон гостиницань фойесэ викшневкст, кодавкст, ставкст, мезть истя. Сыть эйстэдест эрьва кодат. И вень, цюта вень куншкат лиясто кадовить тосо удомо мезе дежурной чие. Виктор, уйми своих печенегов. Витек мезек тосо те аволь истя. И сон весеме мельга вот тензэ ваномка, весемень кудамельть ладсемкат. И сестэ уж, вот ульнесь те Дом народного творчества Зоя Иосифовна Говорова, ульнесь методист. А авинесь пек чарькодсь викшневксэс мезес. И вот курсат ульнесть истят лият. И сон сестэ уш вейке тодовне, мокшень узорце, а покшке тодовне, Канадав кучозель выставкав. Сон сестэ ульнесь ведьгеменьсисемеце иестэ фестиваль Московсо. И сон истя ламо тозой путсь вий. И вот седе мейле вот Антонова Марья Николаевна корты, будь аволь Виктор Михайлович, мон бу тов аволинь понга. Сон васняяк тейсь панжсь тозонь секция, Дом творчества, лекция мордовской вышивки. И мон секе те шкас помняса, ки ветесь эйсэнзэ рузонь ава, теезем понгсь кода-бути Мордовияв войнань пингстэ. Вот. Ветесь эрзянь вышивка. И пек интересный сынь полят, месть викшнесть. Ульнесь даже театральный занавес, сынст викшнемасо теезь, викшнемасо. Сонзэ пингстэ Дом народного творчества и пек паро народный театра. Косо путызь Уч Иванов, как раз монь вана васенце руководителем, путызь учительница Макуловань пьесанзо. Сонзо вообще повесть, а сон пьесакс теезь. Ды ламо лият спектаклят. Эряви меремс вана мезе. Мария Николаевна Антонова, кадык покш спасибо ёвты Виктор Михайлович мезень вал. Как раз 56-й год ульнесь, и анокстасть Всемирный фестивалентень. И Виктор Михайлович эрявсь пурнамс коллектив, конатне сонзэ был Горькийсэ, прослушали, чтобы ки маштови, ки а маштови те вана фестивалентень. И то ульнесь якась и Марья Николаевна Антонова, Лия марто, и Марья Николаевна саизе сестэ васенце тарканть, а руководил жюринть эйсэ истямо знаменитый ульнекшнесь народной морыця, эстонка по национальности Ирма Яунзен. Интересный морот морась сон. И сон мне милочка, не волнуйся, ты пройдешь, Мария Николаевна мери. А Виктор Михайлович мери, мон ванан мери, Маша моры и пильгезэ сорны. Сорны мери весь коленказояк. Хотя Марья Николаевна истя барат арасель. Ютазь пингень 30 иетнестэ Мордовиянь гостелерадиокомпаниянь телестудиясо путозь спектаклятнень вечкелизь весе. Ютасть сынь виде эфирсэ. Мордовиянь радиосо васенцеде сонзэ вайгелезэ гайгсь 1999 иестэ, зярдо Виктор Михайлович сась важодеме республикань драмань театрав. Се шкастонть саезь, радиось ды Живаев свал вейсэть. Сон аволь ансяк ветясь передачат, артисттнэнь марто вейсэ путсь зярыя полнометражной радиоспектаклят, косо налксинзе прявт рольтнень. Зярдо Мордовиясо ансяк-ансяк ушодсь роботамо телевидениясь, Живаев ульнесь Саранскоень телестудиянь прявтокс. Уже панжозь ульнесь телевидениясь, Виктор Михайлович ульнесь как раз сонзо теицязо, теицязо васняяк. И сон монь примимим, и вана мезе интересно тевесь, как раз вон тенень теде кортамс. Телестудиясь минек ульнесь пек вишкине, 20, 24 квадратной метрат весемезэ. Тосо кавто покш, пек покш камерат, и миненек кадовкшнось ансяк, ну, кемгавтушка метрат весемезэ. Мезе тосо теят? Вот. И минь тосо путыник спектакля. Мондень икеле уже спектаклят путнекшнесь. Виктор Михайлович мезе заслугазо покш ульнесь. Сон, как театральный работник, сон пек покш эрявикс тев марясь, зярдо путыть спектаклят. А истямо 24 метрасо путомась кодамо. Но путыник. Васняяк эряви покш меремс спасибо Игорь Александрович Переслининень. Сон ульнесь народный театр, ветясь Ухтомской клубсо Рузаевкасо. И сонзо те Виктор Михайлович манизе, саизе тей, квартира тензэ макссь, кавто колмо эйкакшонзо уже ульнесть те Переслининь. И сон кармась путомо спектаклят, аволь кода так, а покш сонсь сёрмадсь сценарий сёрмадсь. Мон помняса под звездно-полосатым небом те О. Генри ёвтнеманзо коряс. Ды еще мезе, «Скованные одной цепи» истямо американский фильма, сон сонзэ теизе сценарий, ну, эсензэ коряс, кода мертяно, и путызе. Так как Виктор Михайлович артист, театральный работник, сон тень лангс Сень лангс апак вано, што пек берянь студиясь вишкине мезе, васняяк, а васняяк ды пек покш внимание макссь спектаклятненень. Потому что сынь овсе лиякс ломатнень, кода мерить, ломатненень отношениясь ломатнень по интересу. Бути а сон, зяро спектаклят и театр, минек, по сути дела, ульнекшнесь телевизионной театра. Потому что сонензэ пек ламо вий путозь ульнесь, и ламо ярмак максозь ульнесь, чтобы сонзэ путомс. Вот. Так что Виктор Михайлович эряви меремс те спасибо, покш спасибо, что сон теизе телевидениянть аволь ансяк невтемань, но и вот истямо искусствань покш тевс велявтызе. Нинзэ Антонина Захаровна марто эрясть 96 иеть. Теевсь содавиксэкс, зярдо тонавтнесть. Виктор партийной школасо, Антонина педучилищасо. Сисем иень перть ульнесть паро ялгакс, ансяк мейле налксесть свадьба. Виктор Живаев, зярыя телефильмань автор. Родные напевы фильманть режиссёрокс ульнесь Василий Брыжинский. Вана кода се шкань важодемадонть ледстни сонзэ режиссёрось. Минь сонзэ марто те сонзэ остатка можна меремс роботазо, теинек вана фильманть военной. Военного марто сынь ульнесть пек паро ялгат, зярдо ульнесь директорокс, тем он еще велявтан тенень директорокс дом, дом творчестванть директорокс, военно пек мартонзо вот как раз и выступал оркестранзо марто. И минь сонзэ марто молинек васня военного марто познакомиться. И военно пек ревниво относился. Даже афишанзо ленг токшемон. Вот. Но минь сонзэ уговорили. И сон кармась мартонок роботамо. Тердинзе жив еще ялганзо, конатнень марто сон уставакшнызе эсензэ оркестранзо. И минь косо-бути Пирсы, Кудусу, везде сниминек. Роботась ульнесь покш, везде якинек, ардтнинек, ледстнинек сеть ломантне, кить военной марто морасть. Ведь военной оркестрась ульнесь аволь пек кувать, но ульнесь государственной. Ульнекшнесть гастрольсэ весе масторонь келес. Вот. Фильмась лиссь а берянь. Журналистикасо кись поладови седе товгак. Малав 20 иень перть ульнесь СССР-нь Гостелерадиосо Мордовиянть пельде собкорокс. Пенсияс лисемадо мейлеяк Виктор Михайлович сёрмалесь мелень саиця зарисовкат, очеркть, конат гайгсть минек радионь толкунтнэсэ. Мордовиядо истя ламо сестэ ульнесь эрьва мезе сон ёвтнесь кенерсь. Мейле, кода сонзэ полавтызь, и эщо сестэ Березин янксесь. Эщо эряволь сонзэ ещё кадомс, сондензэ мейле уже кияк истя эзь машто. Сон аламо, кода мерить, мезе сёрмадсь. Сон сонсь вайгелезэ сонзэ пек ладиль. Сон сонсь ещё и кортыль, вот тесэ сонзэ актерское образованиясь пек тензэ маштовкшнось. Тестэ сонзэ ушодовсь од эрямо, эрямозо. Сонзэ кармась весе содамо, сонзэ вайгелензэ, вайгельзэ истямо вечки, вадря вайгель, цёрань вайгель. Вот, а минек Левитанось корты, минек Левитанось корты. Ну, кортась больше русскс, эрзякс тесэ, тесэ эрзянь передачат ветясь. Сонсь и режиссировал эрзянь передачатнень. Виктор Михайлович казезель за трудовую доблесть, за доблестный труд в Великой Отечественной войне медальтнесэ, за мир и дружбу да отличник телевидения и радио значоктнесэ.